Welcome back to Divine Blessing family. Come back, welcome back to another video. So thank you so much for all your love, all your support. As you see your sister this, if you see say I dey smile, I'm so, so happy. I get good news wey I wan share with una today. So na night na we dey. So I no dey house since I go party, I don come back. Now I say no, I need to share this good news. This one na good news. No be every time bad bad news, but this one na very good news. So now I say make I come this evening, make I come share am with my lovely people. So thank you for your love, for your support. Abeg, if today na your first time wey you take come across this video and my video, abeg, after watch, abeg, just consider make you press that subscribe button. Abeg, that bell for notification, make you no forget to just touch am, so that anytime wey your sister, your daughter, your friend, anytime wey I still take put news video, you go be the first person wey you go fit see am. You understand? So my name na Lovett. So thank you so much. I am a mother of four. Thank you for all your love. All my old subscriber, may God bless you all. Thank you for your love, for your support. I so much, so much appreciate everybody. Thank you, thank you so much. May God bless you. So wetin make me come out this evening be say, no be today video no be about food, no be about cooking, no be about challenge, na just special video. So I'm so happy. I return all the glory to God Almighty who make it possible. I'm so happy. My lovely family, God is great. Only God can do what no one can do. You know say if we dey pass through some kind things in life, we go just believe say. So my lovely people, make una no vex for that phone. So na person dey call me, person wey we gather go party, just dey call me, make e ask me whether I don reach house. So like wetin I dey talk before, you know say e get some kind things wey you go dey pass through for life. You go just lost hope. You believe say there is no way out. Lovett come this evening come tell you say there is a way out. You understand? Never you give up in life. Never. I know say sometimes e go dey very hard, e go tough. But the more e tough, the more wey the situation dey tough, the more you pray hard, the more you believe. You know say sometimes God dey let some kind things happen for him to try our faith. You no understand? So na him, wetin make me come out this evening, my people? There is God. Nothing wey God no fit do. Where all hope, where man say e don finish, na God dey come out. So e get about 2 weeks ago, I come out, I go outside. As I dey come for where I go buy something, I come pass one girl, one black girl come pass me. As e pass me, I no know am before, we just greet. As we greet now, e come pass me, e come comot. As me dey reach house now, I come see the same person wey we don first greet. I no know, I come see am for front of my door. E dey receive call, e dey talk to person. As e dey talk, I see the way wey e take dey talk, e dey cry, you know. So e be like say na person for my house na e be wan come see. Maybe that one no dey house, you understand? As I see the way wey e take dey talk, wey e take dey cry, na I come go meet am. I no know am before. Na I come meet am, I come tell am say, "My sister, this one wey you dey cry so, no dey cry again, make you sit down." Na e come tell me say see wetin dey happen. So e no know, e just dey confused. I come give am some more encouragement, say, "Ah, nothing worth to die for. The way you are, that is the way wey the action wey I take see am, I know say things no dey okay." You no understand? No be say na small pikin, na mature person na I dey tell you so. So I come give am some more encouragement, say, "E don do, make you no cry. No matter wetin lawyer talk or anything, just believe say everything will be fine." After I give am this some more encourage, e come say thank you. E come collect my number. So since then, we go just still call, "How far you dey?" I still dey encourage am, no dey think again. Sotey as the matter come hard reach, He come tell me say e be like say he wan comot, he no wan stay again. Say he even see am for internet, say dem say dem wan carry people go back, say he no wan stay, he wan comot. Now I come encourage am say, ah, no be so. You understand how e dey be? He come still explain to me say, see, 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 see. Say he go take another lawyer. Now I say, okay, just hold on, no dey cry again. Everything go dey okay. So na so, my lovely people. So my greatest surprise. Sorry, my people. My greatest surprise yesterday, I come see this the same girl. As I see am, this the same woman, he come tell me say he wan comot. That was yesterday. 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 He say he wan comot. I come tell am say no, no comot. If na so say you dey fear to dey for where you dey to lie down, you fit still dey pass by for where me dey. Come give am that kind encouragement. I come say, since the new lawyer wey you take, he tell you say he go do something, make you wait, hold on. Hold on, God go use that person take really do something. Say make you no give it. Say na about a week plus or 2 weeks na him take the new person, the one wey him first dey use before. That one no fit handle the case again. That one tell am say hope no dey again. Make him pack him things, make him dey comot. So as he take tell me, now I tell am say no give up. There is nothing wey God no go fit do. Just hold on to God. You go see wetin God go do for your life. Now he come tell me say, okay, say, but if you see the way wey e be this weekend wey we dey so, today na Saturday, na yesterday na me with am dey talk. He come tell me say if he see as e be today, maybe today night or tomorrow, he go move, find another place to go see, because the way wey the matter be say e no clear. You no understand? I tell am say no shaking, but make e just relax. You know, if he say I no give am that encouragement yesterday, e for move yesterday. Because of as I come take dey encourage am say just hold on. If na so say you no dey okay for where you dey, make you come my side. You no understand? I come still just dey talk, you know. So my greatest surprise, my brothers and sisters, God is great. Yesterday, around after 11, I be don lie down. I see say he call me. As he call me, say, ah, my sister, I say, wetin? Dey shout, dey shout, say, wetin, wetin, wetin? Now he tell me say he be no even look him phone. You understand? Because no be phone matter even hold am. He say, as he from my, because he come see me, say as he from my house, go house. So he just drop phone. Na in the night, na I say, okay, make he just still look before he go bed. Now I come see say the lawyer send am email say he have granted, that is, they don accept am say he go stay, he no get where he dey go. You no see the miracle? This one no be good news? Person wey be wan move that yesterday wey be Friday, if he say he come comot go another place, ah, if how this good news for take come? You no see am? Maybe where he go now, for her to still come back again now, e go be another problem. You see how God plan everything. God's time always be the best time. It's not the way wey we dey think am. It's not the way wey God dey think am. It's not the way wey we dey reason am. It's not the way wey God take dey reason am. You understand? Na im make me come out this evening. Since that yesterday till now, I no fit sleep because my heart is full of joy. E full of joy because he believe say life don end. Because the way wey I take see am for my eyesight, wey e take dey cry, dey be believe say life, that is, the life don finish. But thank God say I still encourage am say no, life never finish. Wetin you wan die for? Nothing wey person never see. But I thank God today. Wetin make me come out? I know say in this life wey we dey so, whether you like, whether you agree or you no agree, as far as you are human being, something must dey wey go dey bother you. Something must dey wey go shake you. You no understand. But I say make I come tell you say, no matter how the condition be, no matter wetin happen, believe that there is a way out. Never give up. Never you give up. There was a man, I dey go white people church. There is one man wey e still dey go. The man no be from this country now, still from another country. I no wan mention the place wey the man for come. This man, e do 3 years hospital finish. After e do am, dem see say e have to move. E no fit stay here. So the place wey we for dey go church together now, all those people, dem come gather hand together, you know, talk say, "Okay, this guy no get where e dey go. If na so, make dem look for another work, another hospital for am. Make dem for give am that 3 years hospital." I no wan dey mention name finish. So dem come really do am finish. As dem come really do am like that, this guy come dey work. E don already give dem everything, don give dem everything, don give dem kpale from e country, don give dem everything. No be say na black o, na all this, dem no be here for corner, see foreign like us, na e be. Later, na so this guy come take see one girl. The girl na still from their place, you understand? So dem come dey date. The girl don already dey here. That one don get something for here. Dem come dey date. Dem come say, okay, dem wan put car for each other hand. So na Mayan side na the girl dey stay. You no understand? They say they wan put ring for each other hand. So after 2 years, na dem come take give dem finally say, okay, make dem come do am. That very day wey that girl, because the girl, sometimes the girl dey come dey stay here, e still dey stay Mayan wey e dey stay that side. So that dem come say na where the girl dey, na dem go for do the thing. Na the boy say okay. The date wey dem give na, some people from where we for dey worship, dem follow the boy say okay, make dem go put the oka for hand. As dem reach there, dem no see this girl. As dem reach that place, dem no see the girl. Dem call am, e phone off. As e phone off, this boy was so frustrated. E believe say the boy almost collapse. I no dey there, but as all these people wey dey go church, as dem take explain to me, e almost collapse. E believe say the life wan end. Na so dem come take encourage am say everything go dey okay. Dem dey call the girl, the girl no dey go. Dem go the girl house, dem no see the girl. Even the girl senior brother even come, his sister no dey there. With that annoyance, with that frustration, that the same day, na the boy just, because the boy be don give e kpale to them. Because of this oka wey dem wan do so, na all those one come give am the kpale back. Say, okay, go do am. After you do am finish, make you bring the doku wey una take put oka for hand and this kpale, bring am come back. Na the boy come say okay. But because of say the boy go there that day na frustration, e no see the girl. That the same night, the boy come from, e from Mayan, buy ticket, e go Banjul. As e go that side now, e come see say no be as e friends take dey tell am, no be so e be. So as e don already dey there, e come find out say the girl, no be say the girl purposely do am. The girl, e dey sick, e dey hospital. You understand? So na our people from our church now come dey tell am say, okay, since e don happen like this, make e come back. Make e come back, say everything go still dey okay. Since Ogbezo dey, lawyer dey, dem go still handle the matter. And the people wey give am kpale, make e take go do the oka, all those one come dey wait for kpale, dem no see kpale. So na so the matter come be, my brothers and sisters. Wetin come happen na, as this guy dey say okay, make e come back again na. Na so Eke take control am that side. As Eke control am that side, na dem come see say e get red for here, and dem see e kpale from where e for come for im hand. Na so dem take carry am. Till now, nobody hear from am again. We no even know where e dey now. I know say e dey very sad, but if you say as that thing happen that day. E just say okay, make e just get some more patient, or make e find out wetin make the woman no come, or make e find out wetin happen, or make e just come house for where im dey stay. Maybe solution for dey. As e be say dem really see am say the girl, e was rushed to the hospital. Hospital bring paper come, dem for give dem another date again, make dem take put the oka for hand. But because of that frustration, because of that bitterness, na im make the boy just take instant decision and dey go where e dey think say e go dey better. As e reach there, no be as e take dey hear am, no be so e come be. To come back now na problem. You know, dem no even hear from am. We dey call am, the line no dey go again. So, you know, in everything for life, na just patient. E don patient for good. Okay, since wey dem say make e comot now now. So just imagine now wetin e don labour for how many years now? Everything just waste. The 6 years husband wey e do, everything. E don already suffer, e don already get patient. Just that minute, just small mistake, e just destroy everything, everything, everything. Even the people wey give am word, they were so disappointed. You understand? Everything just go like that. So abeg, I know say sometimes e will be so tough, but abeg, no lose hope, no give up. Abeg, you know say Satan na im work to frustrate people, to make you feel frustrated. Abeg, never give up. Always remember that there is the greater authority, that name of Jesus Christ is above every other name. You know, many people will say, ah, we dey pray na God. No worry, God dey. God dey. God dey answer in your time. So make you just try to be patient. Remember, person wey just give you everything, sometimes e still good make you still test the bitter fit of it. Enjoyment or enjoyment, if you too enjoy, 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 like now you are very rich, you no get anything wey dey bother you, you no go ever, that is, you go feel say na so the life be. But sometimes God dey let small thing come, make e still shake us, so that we go still remember. You know say when too much enjoyment, you no go even pray. You go forget because you are comfortable, because you are enjoying. You go forget to pray. You go even forget to say, "Thank you, Jesus." You now believe now say na your power na you take get everything wey you get. No, no be so. No be so. Na God na him make it possible. For us to be alive today, na God make it possible. Not that we are smart, not that we are so careful. Na God say make e be like that, na him make am be like that. Abeg, take your time. Watch this video from the beginning to the end. Your case may not be say na Ebazi. E fit still be another thing. But always remember, there is no condition. There is nothing bigger than God. God is bigger than everything. So God will do it in your time and in your way. He go do am the way wey people no go fit expect. See the cry of that girl, of that woman, 2 weeks ago when I see am. The cry have turned to joy now. The cry now turn to joy. Na so God take dey do something. If he say he don comot that yesterday now, to come back again now, e go hard. You understand? Na so. Abeg, na I say make I come, make I tell una, make I talk to una this evening. Una do well, may God bless everybody. Nobody wey no get challenge. Everybody, as far as say you are human being, as far as say you are living, you must get one thing or the other wey go dey worry you or bother you or disturb you. Abeg, leave it for God. We cannot do it. If we can do it the way wey we want, I no sure say, but no be so. Let God do it the way wey God want, no be say the way wey we want am. Thank you so much. May God bless you. So I wan end this video. Like, share, subscribe, share this video. E go encourage person there. E go save person there. If, for example, say I no talk to that woman that day, I no know her before, but the way wey e take dey talk to person for phone, dey cry, e touch me. Na im make me go meet am say, "Ah, my sister, wetin dey beat you? No cry again." You know, because of that word of encouragement wey I give am. But today, God has used am turn to joy. Na so e be. Abeg, if you see somebody dey pass through difficulties, anything, just give am word of life. No add to it. No say, "Ah, na so e happen to this one." No. If at all say e happen to that person, say something happen, no tell am, because the more wey you go use that kind word for am, e go make the thing increase. But the way I tell am say, "Ah, nothing worth to die for. Na that one you come dey cry for. Come, make I give you water, make you drink. Come." I no know her. That word, e bring peace to am. I know say e still dey say, "Ah, he wan comot, he wan comot." But today, e turn to joy, e turn to testimony. So we give glory to God Almighty who make it possible. I'm so happy. I'm so happy. Glory be to God. I love you guys all. Share this video, subscribe, share, write your comments. May God bless you in Jesus' name. Bye bye. See you in my next video. I love you guys. Bye.